maquis parisien. La lune plaquait ses teintes de zinc par angle obtus. Des bouts de fumée en forme de cinq sortaient de rues noires de hauts toits pointus. Le ciel était gris. La bise pleurait, ainsi qu'un basson. Au loin, un métaux frileux et discret miaulait d'étranges et grêles façons. Moi, j'allais, rêvant du divin Platon et de Phidias, et de Salamine et de Marathon, sous l'œil clignotant des bleus becs de gaz.